Kɔsiɖa ƒome blaeve vɔ enyilia le ƒe akpe blaeve vɔ atɔ̃lia me eye woganye kɔsiɖa gbãtɔ le Yesu Kristo ƒe dzidzime me. Ale le ŋkekea ŋkekea dzi la, mawunya siwo fia nye si. Míaƒe mawunya gbãtɔ le Yesaya ƒe agbalẽ me. Yesaya ƒe agbalẽ ta blaatɔ̃ vɔ evelia tso kpukpui atɔ̃lia va se ɖe ewolia dzi. Evelia le Hebritɔwo ƒe agbalẽ me. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta gbãtɔ tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adelia dzi. Eye etɔ̃lia le Kristo ƒe nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene, ta gbãtɔ tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe enyilia dzi. Nyati si ƒo ƒu mawunya etɔ̃ siawoe nye, Xɔ Kristo ƒe ɖaseɖiɖi eye zɔ le eƒe kekeli la me. Xɔ Kristo ƒe ɖaseɖiɖi eye zɔ le eƒe kekeli la me. Lɔlɔ̃tɔ, míebia dodo nyui na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Amen. Míadzi ha alafa ɖeka kple asiekelia. Ha alafa ɖeka kple asiekelia. Kpukpuiawo katã míadzi le tsitrenu. Kɔkɔe, kɔkɔe, kɔkɔe nye Mawu. Mi dukɔwo keŋ miva dzi ha nɛ. Mido woƒe ŋkɔ kɔkɔe la ɖe dzi, labe ewɔ ɖeɖedɔ na mí. Ha alafa ɖeka kple asiekelia. Kpukpuiawo katã. Midzi ha yeye na Yehowa, elabena ewɔ nukunuwo. Eƒe nuɖusi kple eƒe alɔ kɔkɔe la xɔ nɛ. Yehowa ɖe eƒe nɔnɔme fia. Eklo nu le eƒe dzɔdzɔenyenye dzi le dukɔwo ŋkume. Eɖo ŋu eƒe amenuveve kple nuteƒewɔwɔ na Israel ƒe aƒe la. Anyigba ƒe mlɔenuwo katã kpɔ mía Mawu ƒe xɔname. Amen. Ha alafa ɖeka kple adrelia le anyinɔƒe. Ha alafa ɖeka kple adrelia kpukpui etɔ̃ gbãtɔwo. Miɖo to mele dzidzɔnya gblɔm na mi. Amewo katã wonɔ Abosam si. Eya ta Mawu gblɔ na Vi la bena, Yi nàzu ame ne nàɖe wo katã. Ha alafa ɖeka kple adrelia. adrelia. Ha 570. Emegbe fanfare ana míatso aseye. Mina míado gbe ɖa. Mía Mawu kple mía Fia, Ŋusẽkatãtɔ, amenuvela, dzɔdzɔetɔ kple kɔkɔetɔ, míele akpemanyagblɔ dam na wò. Be to wò amenuveve me míeke ɖe ŋkeke sia dzi, egbe si nye kwasiɖa mamlɛa le ɣleti dzome me. Eganye kwasiɖa mamlɛa le ƒe 2023 sia me. Aƒetɔ, nye ame geɖewo nɔ ŋkuwò me le wò gbedoxɔ kɔkɔe sia me ƒe ɖekae nye esi hele dzidzɔ kpɔm be míetue ɖo eye míagatue ɖo ke. Gake ɖe, mí katã le xɔa me egbea. Èkplɔ ɖewo va gbɔwòe, ɖewo le dɔyɔƒewo, ke míawo ɖe? Woawoe kae míewɔ wòwu mía nɔvi siawo? Ɖe míexɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi sea? Ɖe míeɖia ɖase le eŋuti abe míaƒe Ɖela kple Kplɔla enea? Ɖe míelɔ̃ hezɔ ɖe eƒe kekelia mea? Aƒetɔ, ɖe míaƒe agbe mele fɔ bum mí oa? Ne míbe míayi mía ɖokui me zie le nyateƒe me la, ɖe mímade dzesi vɔ̃ siwo katã míewɔ le ƒea me le nyanya kple manyamanya me esi medo wò ŋkɔ ɖe dzi o? Esi tra tso wò lɔlɔ̃nu gbɔ oa? Aƒetɔ, míele eme ʋum na wò loo. Eya ta míeva gbɔwò ŋdi sia le ɖokuibɔbɔ me be míaɖe kuku na wò ɖe míaƒe vodadawo katã ta. Le tsi na mí kple viwò ƒe vɔsaʋu la, eye nàna be wò gbɔgbɔ kɔkɔe nelé asi mí wòaɖe vivitimenuwɔnawo katã le mía me be míanɔ agbe abe kekeliviwo ene eye míazɔ le Aƒetɔ la ƒe afɔtoƒe. Eƒe kekeli nakli na mí be míazɔ anukwaretɔe atso eƒe 2029 to wò amenuveve me. Eye to Kristo mee míedo gbe sia ɖa le kple xɔse be ava eme na mí. Amen. Míanɔ dzidzɔkpɔkpɔ nɔnɔme sia me aʋu míaƒe Mawu dzixɔse abe Togo Presbyteria Nyanyui Hamevi ene agblɔ be, Le ɖekawɔwɔ kple hame la le xexea me godoo, eye lɔlɔ̃ ɖe apostolowo ƒe xɔse dzi me. Togo Presbyteria Nyanyui Hame la kpɔ eƒe xɔse amenuɖuɖu le Yesu Kristo me le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe ƒe asiɖiɖi me. Míexɔe se be tameɖoɖo le Mawu si le xexea me ŋuti haho eye enye ameƒome la ŋuti tɔxɛ. Míexɔe se be nuvɔ̃ kple aglãdzela ate ŋu se eye wòkpe ɖe Kekeli sɔhɛ kple xɔseʋu woaxɔ ɖe wo nɔewo yome ana mí agbe. Kekeli sɔhɛ xɔseʋu. Mika ɖe dzia, mika ɖe dzia, xɔsetɔwo mika ɖe dzi ee, Yesu nu dzi na mi o. Hoyo, hoyo, ho, Yesu nu dzi na mi ee. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ele be edzi nadzɔ mí nyateƒe labe Mawu wɔ nu gãwo na mí. Ekpɔ mía ta, kplɔ mí tso eƒe sia ƒe gɔmedzedze va ɖo egbe si enye eƒea ƒe kwasiɖa mlɔetɔ. Amenuveve yi ke wòtsɔ kplɔ mía, míegale ebiam na mia dometɔ ɖe sia ɖe kple miaƒe ƒomewo, miaƒe xɔlɔxɔlɔwo, nɔvinɔviwo le afi sia afi le mía Aƒetɔ kple Ɖela Yesu Kristo me. Amen. Egbe kwasiɖa dove blaeve enyilia nye kwasiɖa gbãtɔ le Blunyamegbe 52lia le ƒea me. Nyati si woɖe tso egbea ƒe mawunyawo me eyae nye be Xɔ Kristo ƒe ɖaseɖiɖi eye zɔ le eƒe kekeli me. Xɔ Kristo ƒe ɖaseɖiɖi eye zɔ le eƒe kekeli me. Nyitɔ kwasiɖa si va yi di nunanawo. de franc akpe 500 48 500 kple 45 kpe ɖe Ghana ga cedi ɖeka kple pesewas 50 ŋuti. Ƒe xoxoa ƒe dzodragbe ƒe nunana de franc akpe 72. Yawoɖa si nye Blunya di nunana de franc akpe 400 kotoku wuieve 82 kple 90. Ne míele nu siawo ƒoƒua, míakpɔ 1 000 400 kple kotoku 40 kple 81 kpe ɖe Ghana ga cedi ɖeka kple pesewas 50 ŋuti. Míele akpe dam na mia dometɔ ɖe sia ɖe le miaƒe agbagbadzedzewo ta gale biabiam be Mawu naʋu dziƒo nu na mi kple agbɔsɔsɔ. Amen. Nyitsɔ Yawoɖa si nye Blunya míede ame 474 kpɔ gome le subɔsubɔ me. Ŋutsuwo 145, nyɔnuwo 335, ɖeviwo ŋutsuviwo 140, nyɔnuviwo 260. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me le subɔsubɔ sia me, mía ade Aƒetɔa ƒe kplɔ̃ ŋuti, esi nye zi mlɔetɔ le ƒea me. Kema míebia be eya ŋutɔ nayra gaƒoƒo vevi si míele tsɔtsɔ ge axɔ nuɖuɖu kɔkɔe la. Ne míena enu vɔ ame yiwo katã wodzi le ɣleti wuievelia mea, woatso va ŋgɔgbe kple woƒe akpedanuwo. Abe ale si míeɖoe ene, míedi be míato ŋkeke etɔ̃ ƒe nutitidɔ kple gbedodoɖa me adzra mía ɖokuiwo ɖo hena eƒea nuwuwu kple gege ɖe yeye si ne gbɔna la me. Ale míedze egɔme nyitsɔ Fiɖagbe va yi. Míayi edzi etsɔ Dzoɖa eye míawu enu le Braɖagbe. Kema etsɔ Dzoɖa le ŋkekea me toto mea, ame sia ame eɖale dɔ me ye o, fika ke eɖale o, nanɔ Mawu ŋkume ado gbe ɖa. Le fiẽ kpadzia tso ga adre me, mí katã míava do go le gbedoxɔ me eye mía akafu Mawu, ase Mawu nya, ado gbe ɖa. Nyitsɔ Fiɖagbe tɔa, amewo do le agbɔsɔsɔ me. Míele mi katã kpem ɖe eŋuti. Hena etsɔ ƒe ŋkekea mawunya si ŋudɔ míawɔ. Míeɖee tso Ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe agbalẽ me ta adrelia ƒe kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiatɔ̃lia dzi. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta adrelia ƒe kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiatɔ̃lia dzi. Braɖagbe, Marko ta asiekelia tso kpukpui wuienelia va se ɖe 28kelia dzi. Marko ta asiekelia ƒe kpukpui. wui enelia va se ɖe blave vɔ asiekelia dzi. Lɔlɔ̃tɔwo, nyitsɔ ku ɖa si gbɔna. Eyae anye eƒea ƒe ŋkeke mlɔetɔ. Xɔse le mía si be ŋkeke etɔ̃ yawo ne susɔ ƒea nawu enua, míele wo me to ge dedie míawu ƒea nu hã eye míage ɖe 2026 me le lãmesesẽ me, le dzidzɔ me. Ale nyitsɔkuɖagbea ƒe kpekpe subɔsubɔ anɔ anyi na mí katã. Subɔsubɔa adze egɔme tso efiẽ ga asieke me tututu, si le fiafiam be ne ƒo fiẽ ga enyi miniti bla ene vɔ atɔ̃a, gbedoxɔmeladzihagãwo kple subɔsubɔkplɔlawo woadze gege ɖe asaɖa la me. Le ƒekpekpe ƒe subɔsubɔa me, mía awɔ ƒe nuwuwu ƒe dada abe ale si ko míewɔnɛ ƒe sia ƒe ƒe nuwuwu ene. Ale ame siwo mekpɔ xɔ ƒe nuwuwu ƒe dada ƒe agbalẽ kotokuawo haɖe o la, ne míele nu namaa, woaxɔe. Eye ne míegbɔna ɖe ƒekpekpe ƒe subɔsubɔ mea, míatsɔ agbalẽ kotokuawo vɛ. Egbea, mía ayi ɖe nusɔsrɔ̃ yi gɔme míedze nyitsɔ kwasiɖagbe ku ɖe ƒe nuwuwu ƒe dada ŋutia, míayi edzi eye míawu enu le mawunya gblɔɣi. Ekema nyitsɔ yawo ɖa si gbɔna eƒe yeyea ƒe ŋkeke gbãtɔ subɔsubɔ anɔ anyi na mí eye wòanye subɔsubɔ ɖeka míadze egɔme tso ŋdi ga enyi kple afã me, si gɔme nye be ne míekpe ƒea vɔa, míatrɔ yi aƒe me, míaɖi ɖe eme vie koa, míagatrɔ agbɔ va ava da akpe ne Mawu be eve mía nu míetso ƒe yeyea ɖo. Le ƒe yeye ƒe subɔsubɔa me, míade mawutsi ta na ɖevi aɖewo. Kema míele dzilawo kple Ɖasefo hamemegãwo kpem egbe ɣetrɔ tso ega ene me tututu hena dzadzraɖodɔwo. Míaƒe ɖevi sɔleme kplɔlawo le nanam dzilawo na asee be ɖeviawoa ƒe kpekpe subɔsubɔ manɔ anyi na wo le dzidzɔkuɖagbe o, ke ma dzila ɖe sia ɖe nalé ŋku ɖe ɖevia ŋuti. Nyitsɔ kwasiɖa si gbɔna ƒe yeyea ƒe kwasiɖa gbãtɔ mía awɔ ɣleti yeye me ƒe dada si míeyɔna be Silver Collection. Nyitsɔ ma ke eyae anye ŋkeke tɔxɛ si dzi. Woade bubu mía nɔvi Michael Aglia si nye hakpala, hafiala, muzikfiala nye míaƒe hamevi. Woade bubu eŋuti le nyitsɔ Kwasiɖagbe le Palais des Congrès le Lomé. Etikeawo le mía dome. Míakpɔe le Yerusalem Adzihagã ƒe prezidã alo mía nɔvi Dzise gbɔ akpe ɖeka kple 2000. Vɔ ne èbe yealé teƒe da ɖia, franc 5000. Míeda akpe na Mawu be mía Fofoa le mía dome ŋgia. Ɖema míaɖe kuku ne efo Michael be netso ɖe hamenɔƒea ne wòakpɔe. Akpe. Akpe. Eh, groupe symphonique Faneva le aƒlawo aʋadame hamenɔƒe me ɖo wɔna tɔxɛ aɖe anyi si dzi wota ŋkɔ ɖo be Alabanza. Esiae anye zi wuiɖekɛlia. Eye hã nyitsɔ kwasiɖagbe ke dzie wòle le hamenɔƒea me le afima tso ɣetrɔ ga ene me. Le subɔsubɔ sia me fifi laa, ne gbeƒã ɖeɖewo wu enua, mía axɔ mía nɔvi ene ɖe Yerusalem hadziha gã me. Mía nɔvi siawoa, wonye gbedoxɔ me hadzihagãmenɔlawo. Wosubɔna tsã le hamenɔƒe bubuwo me, ke fifia wova tsi mía gbɔ alo wova be yewoatsi mía gbɔ le agbe dzi. Ɖema ne ɣeyiɣia ɖoa, woaɖe wo afia. Nenema ke Le Yerusalem gbedoxɔ me hadzihagã mea, mía nɔvi nyɔnu ɖeka xɔ tutu ɖo, srɔ̃ nu le muziki ŋuti, hafiafia ŋuti, ale be wokpɔ ŋudzedze le eŋuti be tso azɔ dzia, age ɖe hafialawo ƒe habɔbɔ me. Ale egbea míele hafialawo ƒe awu do ge nɛ le subɔsubɔ sia me ke. Esia tae Concordia Rempe ƒe dɔkplɔha ƒe amedɔdɔwo wole mía dome ɖo le gbeƒãɖeɖe woƒe nuwuwua, míatsɔ egbe na wo akpe. E Míaƒe afɔbɔluƒoha míenya be ele gome kpɔm le hoʋiʋli aɖe me. Ke egbe ŋdɔ ya tso ga eve kple afã woagayi ɖe hoʋiʋlia dzi eye egbeae nye woƒe demi-finale. Womedze agbagba ŋutɔ oa? Bena ne ɖo ɖeviwo ya, wola xɔ troisième place alo quatrième place teti me ma. Vɔa míaƒe didie nye be wone yi ɖe final. Leke míawɔ be woayi final la? Eyae nye be egbea ɖe míe biabiam tso hadzilawo katã si be woaɖe amewo woanɔ woƒe afɔ dome ne míayi ɖe Sodieƒe gɔmedzedzukua ƒe sukukpa me. Fi mae woaƒo bɔlua le. Ekpeɖola bɔbɔ, ekpeɖola ɖi le fi ma ŋdɔ ya. Ɛ ekpeɖola ɖi le fi ma. Ne mia ado ŋusẽ miaƒe bɔluƒolawo, miatutu wo be woayi ɖe finala. Vɔa mekpɔ be wogale eŋuti franc 300. Ne míele mɔ dze ge koa, míaɖo ŋku 300 dzi hɔ̃. Le kwasiɖagbe toto me, hamevi aɖewo da ke ɖe mía ŋu hena enunana na gbedoxɔtɔwo. Ame gbãtɔwo wonye Les Messagers de la Paix, Franse gbe subɔsubɔ ƒe hadzigãgã yiwo ke le akpe dam na Mawu be yewokpɔa ŋua ƒe atɔ̃liae nye esi. Ale yewotsɔ franc 100,000 le gbedoxɔdɔ me dem, 100 000 francs. Srɔ̃ŋutsu kple srɔ̃nyɔnu aɖe, c'est un couple, woawo hã wotsɔ franc 140,000 le dua me de, 140 000 francs. Nɔvi bubu franc 300,000. Nenema ke nɔvi bubu hã va kple franc 75,000. Akpe na mi. Míenyae be miele mɔa dzi gbɔna gbogbo ɖe. Ne nenema ye, amewo ganɔ te ɖe gbetakpɔ dzesi aɖewo hã dzi. Woawo katã nya be ne Mawu ɖe mɔ kɔsia yi me míadzea, eƒe ƒe dɔwo la dze egɔme. Ale be edɔa wòaɖe ŋkume keŋkeŋ. Eku nyawo. Nye ɖe gbeƒã Dada Gomalo Afi Louise ƒe ku nya va yi mía nɔ ya enɔ Jeune Femme habɔbɔa me le mía gbɔ afi hafi trɔ megbe. Evia enye Kofi Dela le Sɔhɛ habɔbɔ me. Ɖiɖikɔnuawo woava eme le ɣleti gbãtɔa ƒe ŋkeke asiekelia kple ewolia dzi. Nenema ke mía nɔvi Akakpo ese ame yiwo vana ekpea me ŋdi me mawo kpɔa, miakpɔe be gbe sia gbea enɔna kua dzi kplɔm, enɔa etrɔ megbe ee ɖoɖo ɖeke mekpɔ ɖo mía gbɔ haɖeke o. Míedo baba na ƒomeawo katã. Akpe dadawo, mía nɔvi aɖe le akpe dam na Mawu le ale si wòɖee tso dɔléle me la ta. Eƒe akpedanu enye franc 3,000. Le ale si Mawu na vi ŋutsuvi mí míetsi dedie la ta. Mawue nye Mawu, Mawu nye Mawu lia ve nam. Nu ka ta baba wònye mía nɔviawo ƒe agbedanu nye franc 5,000? Mía nɔvi ahosi aɖe le akpe dam na Mawu. Hẽ, ebe ɣeyiɣiawo wosesẽ, gake Mawu le ye kpakple ɖeviawo ta kpɔm va ɖo egbe. Naneke mele ye si o, gake yetsɔ franc 1000 da akpe na Mawu. Akpedada le ale si Mawu kplɔm le dɔsɔsrɔ̃ ƒe ɣeyiɣiawo me la ta. Ƒe eve enye esi Mawu dzɔ míaƒe dodo yiyi kple gbɔgbɔ ŋu. Mía nɔvia le akpe dam kple franc 5,000. Akpedanu bubu franc 25,000. Mía nɔvia ŋlɔ ŋkɔ ɖe agbalẽ kotokua dzi vɔa, Míawɔe nenema ko. Ewoliawo, franc 5000, ewolia franc 6500, ewolia franc 45,000, franc 2000 nye ewolia bubu kple franc 4000. Miwɔ ɖeka ne miado gbe ɖa atsɔ akpedalawo agblẽ ɖe Mawu si me. Mía Mawu kple mía Fofo, míele gbɔgblɔm na wò be akpe le nu dzɔtsu kple nu klitsu siwo nèwɔ na mí katã la ta. Tɔxɛ, dɔla siawo do ɖe ŋkuwò me. Wò amenuveve nanɔ anyi kple mí katã le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Eƒea edze yawo ɖa dzi. Menɔ gbɔgblɔm le Franse subɔsubɔ me be mímekpɔ se Yawoɖaviwo ŋkɔ haɖeke o. Ƒokasiawo na míenya be míagblɔ na Yawoɖaviwo katã be ne subɔsubɔa wu enua, miatɔ. Mitsɔ Yawoɖagbee loo. Ta Yawoɖaviwo miatɔ sia akpe. Ee, Concordia Bureau ƒe amedɔdɔ miva ŋgɔgbe afii ne miado gbe na mí faa. Nya yi mietsɔ vɛa, miagblɔe míase le miniti eve me. Akpe. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Hadzi ha na mi Mawu. Katã míadzi ha na mía Mawu. Mía ado gbe ŋdi ne mi o. Ole yɔ fɔ míatsɔ míawɔe nenea ko. Ee, míenyi kɔkɔɖia yi ke míyɔna kokoko be hadziha gãwo ƒo ƒu le míaƒe nutoa me le Concordia ƒe dɔkplɔha ƒe amedɔdɔwo. Míeva Abedzi hadziha gã gbɔ, Yerusalem hadziha gã gbɔ le kɔnua ke le woa dzi me. Míeva le míaƒe president si ke do taflatse vie ƒe ŋkɔ me. Míekɔ míaƒe gbedoname tɔxɛwo na mi. Míame forte délégation de trois personnes míeva. Menyi Dodi Awitɔ, menyi bureau be nuŋlɔla, secrétaire régional. Mesubɔna le Aƒlawo kle me alo Akato te me. Mía fofo David Gbaɖegbe ye nyi míaƒe sese régional, ye nyi hafialawo be représentant le bureau me. Esubɔna le Zosi me. Míeyɔnɛ edziedzi be míele yiyim le ŋkɔ me. Ame ka míele yiyim le ŋkɔ me eye ya. Mía fofo yi ke lé míaƒe gbɔgbɔmenyawo kple míaƒe siegbalẽa ɖe asia, míeyɔe be Fofovi alo Papa Agbetɔglo Kofi Mateo. Esubɔna le Akɔɖesiwa hamea me. Enya yi le mía si na ame yiwo dza gaɖo henɔwo ƒe hame nye be dɔa mefa o. Mia ŋutɔe va. Mawu neve mía nu be le nye ɖe adzɔgbea be míadoe. Vovo li o, vovo meli o. Ema ya le veve ɖe míadoe na Mawu ɖeka ko ƒe ŋkɔ. Mawu neve mía nu be nuwo ne yi dzi nyuie loo. Akpe. Eha ya sɔ ɖe dzi fifia ehakpala ke kpa ma eh. Enyo nye takpe na Concordia ƒe eh, ŋgɔnɔlawo le nutonuƒoƒoa me. Enye dzidzɔ na mí be mieva eh, secrétaire Awitɔ Dodia egblɔe be ame yiwo ke wole hadziha me tsã henɔ woƒe hamea azɔ ɖe woagage ɖe edɔa me ayi edzi. Vɔ ame woa ŋutɔe vɔ Mawue yɔ wo. Mawue yɔ wo. Ɛ ame yiwo ke mía ame yiwo ke gblɔna be mía ŋutɔe va ɖe mi mekpɔ se me o. Alo me nenea? Mawue yɔ wo. Ne Mawue yɔ woa, enu yi ke Mawu bia be wò nawɔa, eye nawɔ. Menye amegbetɔ tɔe nawɔ. Mawue ado ŋusẽ mí. Míabia be ame yiwo ke nye ame yiwo nye ame xoxoawo, woawo tae mímedze sɔlemea gɔme kaba o. Mítsɔ awua na wo le wo tɔwo dome le fi ma do gbe ɖa woatso woava ne míakpɔ wo, ne míado gbe ɖa kpli wo hafi míayi wɔna evelia dzi. Miatso bureau me tɔwo woakplɔ wo vɛ ne woanɔ mía ŋgɔ le fi. Mitso miava. Aha, mizɔ va, mizɔ va, mizɔ va ŋgɔ. Aha, ne woakpɔ mi. Bureau me tɔwo nanɔ ahadame na wo. Voilà. Ame ɖeka, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃, ade. Ame ame ade tsɔ kpe ɖe ame xoxo ɖeka yi ke eh, nye eh, Dayawa ŋuti. Dayawa ya nye Kaleyawa, eya mi nye le hamenɔƒea me vɔ enɔ adzihametsawo. Ame kpɔtɔewo nayɔ woƒe ŋkɔ, woa ŋutɔ nayɔ wo ŋkɔ kple fi yi wotsoa hamenɔƒea me ne míase. Míanya hamenɔƒe yi ke me mitsoa, gama mea míakpɔ ɖaseɖiɖi yiwo ke ava tso mia ŋutia. Ah, ok. Ah, ehafiala be miatrɔ ne hamenɔƒea nakpɔ mi hafi míado gbe ɖa ɖe mia ta. Míadze gɔme tso mía nɔ dzi tso mi kura ɖe. Voilà. Ne wòayɔ ŋgbe ŋkɔ kple hamenɔƒe yi ke wòtso hafi va vevia. Ah. Ŋkɔ yi ye glikpe esi. Avenyi hamea mi ebe le. Aha, ok. Glikpe esi akpe. Aha, amesusuea. Woyɔna be Eugénie Bele, metso Kɔhe ƒe hamenɔƒea me. Kɔhe, aha, akpe. Woyɔnam be Gina Ak Bernadette, metso Tsevie Akodja. Woyɔnam be Kendonu Ayɔkɔ, metso Atakpamediatɔ. Woyɔnam be Kaleyawa Nadeya, nyame fite hadzi ɔ avedzi hadzi hadame. Woyɔnam be Sugumba Christina, metso Adzitoate. Ok. Woyɔnam be Menesu Kɔdzovi Ulrich Arnold, metso Sabado. Ok. Enyo tatɔ mi gbɔ alo? Enyo. Ekema míado gbe ɖa abia Mawu be Mawu yi ke yɔ tso hamenɔƒe vovovoawo mea. Aha, enyo azɔ be mitrɔ kpakɔ mi. Míabia be Mawu ma yi yɔ woa, woge ɖe hɛnɔwo ƒe hamea. Eye wodze gɔme le afia ɖea, woayi edzi nyuie. Womanye ame yiwo ke la nye ekpɔwo alo alevi ƒe agbalẽ ɖe o. Ne mi le yiyim zã ɖe kɔa, woate ekpɔ gbalẽ aɖe fia mi ɖeka ɖeka. Ah, míenya osɔfo kple nunɔla yiwo ke le fi ma, míabia wo ta se. Ado Míenya be míesɔ gbɔ le aʋli dzi miaƒe míaƒe nɔnɔa nahe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, lɔlɔ̃ kple ŋutifafa va. Neva eme nenema le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Sɔfo. Mina míado gbe ɖa. Fofo kɔkɔe, míeda akpe na wò le dɔla siawo ta. Egbe egbe nègale amewo yɔm ɖe wò dɔ la me. Nèyɔ abe henɔwo ene anɔ gbedoxɔ me le adzinyagã me awɔ subɔsubɔdɔ. Míetsɔ wo le asiwò me dem. Tsɔ ŋusẽ kple ŋutete yiwo ke hiã na wo ale be woaku kutri le dɔ sia wɔwɔ me ate wò ŋkɔ ŋutikɔkɔ ɖe go afia to Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Enyo, kema akpa gbãtɔe ma, akpa velia, ame yi ke nye ehafiala ye le hafiala ƒe awu xɔ gea, woakplɔe va ne míatsɔ hafiala ƒe awua nɛ. Kema míana asi wo katã zi ɖeka. Nyo be míana asi ame aɖe eye agatrɔ va mía awɔe be du wòanyo. Misia, eh, mikplɔ mía nɔvia va ne míatsɔ eh, enuwo dɔwɔwɔ tsɔ de esi me ne mía ado Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Akpe. Eh, Mía nɔvi Sosu Brigitte, míele edɔwɔwu sia tsɔm na wò. Le Mawu Fofo la, Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me be nàwɔ eŋuti dɔ eyi nèlɔ̃ Mawu yɔ va se ɖe fifia abe hɛnɔwo dometɔ ɖeka ene. Evɔ nègaɖe nutete ɖe go fia eye wokpɔe le mewò be nàɖo hafialawo ƒe hamea. Yehowa Mawu nanɔ kpli wò. Nàwɔ ya kple ɖokuibɔbɔ. Nàwɔ ya kple mawunyaxexlẽ kple gbedodoɖa. Elabena edɔ tɔxɛ yi ke Mawu tsɔ na wa, ŋudzawo anɔ mɔa dzi, vɔ Yehowa Mawu aɖe wò to le eme. Awɔe le Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Eyo, ɛɛ, woakplɔe to fi, ɛɛ, wòava do awua atrɔ va. Ne mianɔ ha dzim, ekema miana asi wo. Ne nya aɖe le sese kple etɔwo sia, woagblɔ ne miase akpe. Ok, enyo, ok. Enyo, le egbe sia dzi, esi míele dzadzram ɖo be míaxɔ mía nɔviawo ɖe haa me, Eye ame yi ke trɔ zu hafialawo do awua nɛa, hadzihamenɔla ɖeka aɖe ebe o Mawu tsɔ de yeƒe dzi me yevana yele hadziha me. Mawu tsɔ ŋutete nɛ ya yeatɔ awu tsɔ kpe awua na wo. Eya etɔ awu ame etɔ̃ tsɔ kpe aha. Yeatɔ tsɔ kpe na wo be woanɔ dzidzim ɖe edzi. Ɖeko miganɔ fu ɖe na xɔseʋua kɔ miana nɔƒe bubu xɔseʋu. Wole fu ɖe na mia. Miaƒe xexlẽmea le dzidzim ɖe edzi. Egbea hamemegãwo mele mia me o, vɔ wole dzidzim ɖe edzi. Kema mía nɔvia etɔ awu ame eve tsɔ kpee be wonu sɔgbɔ ɖe edzi ne woade ame alafa eve blaenyi vɔ adea le hɛnɔwo me la me. Abe ame ɖe ƒe agbɔsɔsɔ maɖe fu na nye o. Ela na be magatsi ɖe edzi o. Ŋuti na wɔ dɔ be míava míasɔ gbɔ ɖe edzi. Mama ne Mawu yra ame ɖea, ne ekpɔ gome le yayra me, ne edi nyui ɖea, Mawu la di nyui na wò tsã. Ne eli ɖe susu nyui nɔna tame na wòa, Mawu yrana ame gbe. Vɔ ne eli ko enɔ nugɔme ƒe nuwo wɔm kple viviti me ƒe nuwo wɔma, Yehowa Mawu la he wò va kekelia gbɔ. Eya ta woawo ƒe ŋgɔgbe yiyi anana be míawo tsã míayi ŋgɔgbe. Ɛɛ, esɔfo tsɔ asi tsɔ da ɖe edzi be míayra wòa? Míele awu sia yram, míele ŋuti kɔm le Mawu Fofo la, Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me bena woawɔ ŋuti dɔ, menye le mɔ bubu aɖeke nu o, vɔa le Yehowa Mawu ƒe mɔ ɖeka ko dzi. Woadoe atsɔ ɖe gbeƒã Mawu ƒe ŋkɔ le afi sia afi si ke wohiã wo le. eye woaɖe ʋe nɔ. Woaɖe nubablaɖakatsɔ la, woaɖe Mawu ƒe asrafo ƒe agbenɔnɔ afia le gbedoxɔ me kple afi sia afi, le Kristo, avuléla kple kplɔla ƒe ŋkɔ me. Amen. Osɔfo tsɔe na prezida tsɔe ne amea tɔe la mía tsɔe ne eyae nye zimenɔla exɔe ɖe ha. Président, ema mele dɔwɔwu siawo sɔm na wò bena wò ŋudɔwɔwɔ le subɔsubɔ me le Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Bien, gbedoxɔ me miaga mi nɔ ha dzi kema no kplɔ afia la eye alea kema mia de asi asi me na ame yiwo ke le fi. Hamemegãwo ƒe bureau woava kpe ɖe mi nunɔlawo ŋuti ne míade asi asi me na wo. Eyi miakeke miate vɔ ta míayɔ miaƒe ŋgɔnɔlawo ne woava kpe ɖe mía ŋuti míado ŋusẽ ame yiwo ke le kekem ɖe hamea kple hafiala nenye be wosɔ gbe akpe. Eyi ke míkudo mía nɔvi yiwo ke le dza aɖo dɔa me egbea alo agbɔ dɔa dzi ayi egbea mído goa, mígblɔ nya geɖewo. Gake medi bena ɖeka le emea, mamɛ kple henɔwo katã ye nyi ya bena megblɔ ne wòtsɔ be ne ele habɔbɔ ɖe me alo le dukɔ aɖe me alo ƒome ɖe me eye nu yi ke la na bena ƒome la yi ŋgɔa ele ewɔ ma eƒome le ŋgɔgbe dede kpɔ ma akpɔ ŋgɔgbe akpɔ ŋgɔgbe dede kpli. Nenema ke ne le nu yi ke la na bena ƒomea alo habɔbɔa la yi megbe domea awɔ nu tsɔ he ɖe megbea ne ele hem ɖe megbea ayi megbe dome kpli. Eya ta ne mí le henɔwo ƒe habɔbɔ me alo míele ƒome ɖe mea, ele na mí bena sia nu yi ke míawɔa, míawɔe hena habɔbɔa ƒe ŋgɔgbededekpɔkpɔ. Eɖanyi amenuveve nunana yi míxɔ ta mí to Mawu tsɔ na mía ƒe ŋutidɔwɔwɔ me o, eɖanyi míaƒe nunɔamesiwo me o, eye mena kpɔɖeŋu ɖeka tsɔa bena le hazia gã ave dzi mea, woate ŋu agblɔ bena 200 nyi mensualité. Vɔa le ame yeyewo dome nye mele 200 na tɔ ɖeke kpɔm le teƒe ya o. Amewo ate ŋu anɔ fia agblɔ bena ɣleti kuku yewoana na 500, amewo ate ŋu ana 1000 francs, ame sia ame le eƒe ŋutete nu. Menye dzizizie wònye bena 200 godogodo ko woanɔ kple bubuawo ta Mawu nedo ŋusẽ mí. Le paroisse goa amewo trɔ woƒe mensualité. Le eme ke wogblɔ be 200 ya, ame ɖewo trɔe 500, ame ɖewo trɔe 2000 le amea ƒe ŋutete nu. Ekema miawo hã miate ŋu awɔ nenema. Menye dzizizi o, vɔa kple lɔlɔ̃nu faa. Míese eme alo? Mida akpe na Mawu, ame yi ke la do ŋusẽ bena miate ŋu atsɔ ɖe le eme. Akpe. Míasɔ gbe na mɔkpɔkpɔ ne wòana mí ha ɖeka. Mɔkpɔkpɔ adzina. Míeɖo ɣeyiɣi si me míase Mawu ƒe nya. Míaxlẽ ŋkekea dzi mawunya eveawo. Gbãtɔ le nyagblɔɖila Yesaya ƒe agbalẽ me. Yesaya ƒe agbalẽ ta blaetɔ̃ vɔ evelia tso kpukpui adrelia va se ɖe ewolia dzi. Míaxlẽ evelia le agbalẽ si woŋlɔ ɖo ɖe Hebritɔwo la me. Hebritɔwo ta gbãtɔ tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adelia dzi. Mawu ƒe dukɔ, mina míayi mía ɖokuiwo me ado gbe ɖa. Aƒetɔ, míeda akpe na wò be nèle subɔsubɔa me kple mí. Míeɖo ɣeyiɣi tɔxɛ si me míase wò nya nyui la le. Míeɖe kuku na wò be nàɖe mɔ be wò gbɔgbɔ kɔkɔe wòatrɔ míaƒe tame susuwo kple míaƒe dzime ɖe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la ŋuti, be Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea wòazu kekeli le míaƒe afɔwo nu akplɔ mí le viviti me ava kekeli nu le Kristo Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen. Míaƒe mawunya gbãtɔ le Yesaya ƒe agbalẽ me. Yesaya ƒe agbalẽ ta blaetɔ̃ blaatɔ̃ vɔ evelia tso kpukpui adrelia va se ɖe ewolia dzi. Mele exlẽm le gɔmeɖeɖe xoxoa le eme nyawo. Du nyui xɔ vɛ la ƒe afɔwo nyo le towo dzi loo. Eya ame si ɖea gbeƒã ŋutifafa. eye wòtoa gbe nyui. Eɖea gbeƒã xɔname, eye wòle gbɔgblɔm na Zion be, Wò Mawu enye fia! Lé to ɖe wò dzɔlawo ŋu, wo katã ƒe gbe de dzi, eye wotso aseye, elabena woƒe ŋkuwo kpɔ eteƒe esime Yehowa trɔ gbɔ va Zion. Mi Yerusalem ƒe aƒedowo, mido aƒa, mitso aseye hoo, elabena Yehowa fa akɔ na eƒe dukɔ, eye wòɖe Yerusalem. Yehowa klo nu le eƒe alɔ kɔkɔe la ŋu le dukɔwo katã ŋkume, eye anyigba ƒe mlɔenuwo katã akpɔ mía Mawu ƒe xɔname. Amen. Evelia le agbalẽ si woŋlɔ ɖo ɖe Hebritɔ la me, ta gbãtɔ tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adelia dzi. Eme nyawo. Esime Yehowa ƒo nu na fofoawo le blemaŋɔli to nyagblɔɖilawo dzi zi geɖe le nya ƒomevi geɖewo me la, eƒo nu kple míawo hã le ŋkeke mamlɛtɔ siawo me le Vi la me. Esime wòɖo nuwo katã ƒe domenyila, ame si hã dzi wòto wɔ xexea me, ame si nye eƒe ŋutikɔkɔe ƒe keklẽ kple eƒe mawunyenye ƒe nɔnɔme, eye wòtsɔa eƒe ŋusẽ ƒe nya léa nuwo katã ɖe asi. Eye esi wòwu miaƒe nu vɔ̃wo ƒe kɔklɔ ɖa nu vɔ to esi wòwu míaƒe nu vɔ̃wo ƒe kɔklɔ ɖa nu vɔ la, ebɔbɔ nɔ anyi ɖe gãnyenye ƒe nuɖusi me le dziƒo. Eye zi geɖe ale si wòƒo mawudɔlawo ta le ŋkɔ gã xɔxɔ me la, zi geɖe ma ke wòzu gã wu wo. Elabena mawudɔlawo dometɔ ame ka wògblɔ na kpɔ bena, Vinye nènye, egbea medzi wò mahã? Eye wògagblɔ bena, Nye la menye fofo nɛ, eye eya hã lanye vi nam mahã? Ke ne egakplɔ ŋgɔgbevi la va xexea me la, egblɔ bena, Eye Mawu ƒe dɔlawo katã ade woade ta agu nɛ. Amen. Mía ayi edzi kple ha alɔfa ɖeka kple enelia, eƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple atɔ̃lia. Ha alɔfa ɖeka kple enelia. Luʋɔ fɔ, mègadɔ alɔ̃ o. Kekeli si wòna mí. Ŋku ɣletivi la gblɔ be mía Ɖela la tu mí. Ha alɔfa ɖeka kple enelia. Míati le tsitre nu. Aƒetɔ Yesu Kristo me. Mawunya si míaxlẽ le etɔ̃lia teƒe nye Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta enyilia, tso kpukpui ewolia dzi va se ɖe wuienyilia dzi. Mina mí katã míadzra ɖo hena nya la sese. Mele exlẽm le gɔmeɖeɖe yeyea me. Kpɔ nyuie be màgaŋlɔ Yehowa wò Mawu la be, eye nàgbe eƒe ɖoɖowo, kɔnuwo kple se siwo megblɔ na wò la dzi wɔwɔ o, ne èɖu nu ɖi ƒo, tu xɔ nyuiwo le wo me, wò nyihawo kple alẽhawo dzi ɖe edzi, klosalo kple sika su asiwò, eye nunɔamesi bubuwo hã dzi ɖe edzi na wò la, kpɔ nyuie be màgado ɖokuiwò ɖe dzi aŋlɔ Yehowa wò Mawu la be o. Ɖo ŋui be eyae xɔ wò ɖe agbe tso Egipte, afi si nènye kluvi le la gbɔ. Mègaŋlɔ eya ame si kplɔ wò to gbedadaƒo dziŋɔ gã la si èda vɔ̃ kple dziɖegbe nɔ la be o. Togbɔ be tsi vena vevie le afi ma hã la, ena tsi do tso ekpe sesẽwo me, eye etsɔ mana si miawo kple mia tɔgbuiwo mienya o la, ena wo nèɖu le gbedadaƒo la, eye ebɔbɔ wo ɖe anyi, eye wòdo wò kpɔ be yeava wɔ nyui ɖe eŋu na wò emegbe. Eya ta migaŋlɔe be o. Mègabu be ye ŋutɔ ƒe ŋusẽ kple ŋutetee yetsɔ kpɔ kesinɔnu siawoe o. Ke boŋ, ɖo ŋku edzi be Yehowa wò Mawu lae na ŋusẽ wò be nète ŋu kpɔ kesinɔnuawo. Ewɔ esia be yeaɖee afia be yemeŋlɔ nu si nu si yebla kple tɔgbuiwòwo la be o, ke boŋ eya dzi wɔm yele egbe, egbe gɔ̃ hã. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Enyati yi ke Togo Presbyterian Nyanyuihamea tsɔ na mí egbee nye Xɔ Kristo ƒe Ɖaseɖiɖi eye Zɔ Eƒe Kekeli Me. Xɔ ɖaseɖiɖi si nye Kristo tɔa eye zɔ le eƒe kekeli me. Yesaya ɖe gbeƒã ɖeɖe sia va na Mawu ƒe dukɔ le esime ke wole aboyo me le Babilonia-nyigba dzi kple ale si ke woatrɔ vɛ. Eya ta wogblɔ be du nyui xɔla ƒe afɔwo nyo le towo dzi o. Edu nyui eye enya nyui. Ame yi ke va gblɔ nya nyui le kpɔɖeŋu me. Ɣeyiɣi ɖe me va yia, ame aɖe nɔ ɛɛ hamea me si ke wonɔ gbe dom na eye va ɖo ɣeyiɣia mɔkpɔkpɔ ŋu. Gake wolé Mawu ɖe asi eye Eye woyi vidziƒea, wodzi eve nɔviwo. Wogayi vidziƒea, wova dzi etɔ̃ azɔ. Kema na amewo mekpɔ se nya o. Ame yi ke va gblɔe be aa, mía nɔvia eyi vidziƒe kɔ wodzi tɔa, woagblɔ be eva gblɔ nya nyui le amegbetɔ ƒe nugɔmesese nu. Kema le blema ɣeyiɣiwo mea, Ne ame ɖe va gblɔ enya mawo tɔgbi yi wònye nya nyoa, wowɔna nunana aɖe na amea. Ke be ame yi nye messager, ame yi nye gbeƒãɖela, ame yi tsɔ nya yia, wotsɔna nunana aɖe nɛ. Nunana mae woyɔna le blema me be, le Helagbe me be euangelio. Ewangelio eye me va le evangile do le be nya nyui ye ma amea va gblɔ. Ke ma enunana ye wo le asi trɔ le eŋuti kaka wòva trɔ zu be o ma amea ye woanɔ nua tsɔm na ko woanɔ amea kpɔm o vɔa enya yi amea tsɔ va zɔa ye va zu nya nyui yi ke le míaƒe agbalẽa me. Ke ma eme kɔ. Be ne amea tsɔ nya nyui ɖe yia, woyɔ be etsɔ du nyui ɖe va, etsɔ nya nyui ɖe va, eye ame dze vɔ, kema woatsɔ nunana nɛ. Kema ne wotsɔ nunana na wa, ate ŋu xɔe loo alo ate ŋu agbe. Nunana yawoe ɖee fia mí be hafi Mawu naɖe amegbetɔa, ehiã amegbetɔ hã ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ. Ye dze le Testament be Mawu ƒe nyagblɔɖia ava me. Eƒe akpa ɖeka ava me be enya nyui yi ke wova gblɔ be Israelviwo atrɔ gbɔ tso Babilonia nyigba dzia ava me nyateƒe. Gayime ke Kores ŋlɔ agbalẽ be wotrɔ dzo yi wo de eye womaganɔ Babilonia yewoanɔ wo dzi ɖum o vɔ wova wo ŋutɔwo de du mea, enya ma nye nya nyui yi ke Israelviwo xɔ. Ye ta wole ame yiwo ke tsɔ nya nyuia vɛ na ƒe afɔ gɔme kafu. Afɔ gɔme ko kafum wole na wo. Womekafu woƒe ta kple woƒe abɔwo ya o. Wokafu nya nyui tsɔla. Kema eva eme. Vɔa enya ava eme blibo le esime ke woadzi eh, Mesia abe ame ene be wòava ɖe mí tso nu vɔ̃ me. Hebritɔwo agbalẽ yi woŋlɔ na woa, eɖe nɔnɔme yi ke ne le Mesia sia ɖe go fia, ame yi dzi Mawu la to ana be yeƒe ɖaseɖiɖia wòava emea, nɔnɔme kawo le esi? Eƒe gbã ɖe, domenyilae wònye na Fofo la. Domenyila gɔme nye be evi gbãtɔ na Mawu, ame si ke Mawu tsɔ ŋutetewo katã, ŋusẽ katã tsɔ de asi nɛ be newɔ yeƒe teƒe. Kema Yesu Kristoa, Mawu ƒe domenyila wònye. Eveliae nye be eɖena Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fia. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe katã Yesu ɖenɛ fia. Meɖe ko wòɖenɛ fia o va, ye ŋutɔ to ya me ye wònye Mawu hã. Ye ta eɖena Mawu nui Mawu nyea ɖe go fiana ame kpɔtɔewo. Ye ta wòkɔna mía ŋuti hã. Ame yi ke xɔ dzi sea, ekɔna eŋuti to e sidzedze eɖokui me, ne edze asi ɖokuiwò ye va na Yesu egbɔ ye nènya be domenyila kple ame yi ɖea Mawu ƒe ŋutikɔkɔe wònyea, ne yea, kema aklɔ ŋutiwò keŋkeŋ awɔ wò be nàtrɔ zu vɔsa gbagbe atsɔ ɖo Mawu ƒe ŋkume. Eya ta Yohanes le gbɔgblɔm be ena ŋusẽ ame siwo ke xɔ edzi sea. Eva ye ŋutɔ tɔwo gbɔ, ye ŋutɔ tɔwo mexɔe o. Kema Yudatɔe nye Yesu. Wodii abe Yudatɔ ene, vɔa dukɔa mexɔe o sea ta ezu amenuveve na xexeme dukɔwo katã. Ye ta wòna ŋusẽ ame siwo ke xɔ edzi sea be woazu Mawuviwo. Woazu Mawuviwo, devenir enfant de Dieu. Mawuvi zuzua ememe kple gota ƒe nyae. Nu yi ke la dzɔ le mewò, nu yi ke la nɔ agbe le mewò, nu yi la si le mewòa, edze be nàɖe ɖe go fia. Ye ta eva gblɔ le kpukpui aɖe me be, Ese la va to Mose dzi, vɔa amenuveve la eva to Yesu Kristo dzi. Kema ese la eɖe nu yi Mawu nya fia. Eɖee fia be Ɖela aɖe ƒe vava hiã. Mí mate ŋu asɔ kple Mawu o, mí mate ŋu ado ka kplii o. Le yi me ke mí nye nuvɔ̃wɔlawo ta, mí hiã Ɖela. Esea ɖee fia mí nene. Vɔ Ɖela ya eva yi wòna amenuveve ɖe amenuveve dzi ame siwo ke xɔ eƒe ŋkɔ dzi sea. Lɔlɔ̃tɔwo, ame yiwo xɔ amenuveve ya ɖe amenuveve ya dzia, woawoe tona ɖe Mawu ƒe ŋkume kple akpedadziwo kple woƒe akpedada nunanawo. Kɔsiɖa yi va yina, woɖe eme na mí ku ɖe Mose ƒe agbalẽa ŋuti. Nu yi ta wòle be woada akpe, nu yi ta ame yiwo gbugbɔ dzi, ame yiwo tu ɖe xɔse me, ame yi zu amenuveve domenyila wòado ɖe Mawu ƒe ŋkume, ɛ, enye abe Mawu ŋutɔe bia nene be woawɔe. Be mímaŋlɔ be o, egbea míakpɔe be le nyateƒe mea, Mawu gblɔ na dukɔa be ne woɖo ŋku gbedadaƒo yi ke wonɔ, le yi ke egbe gã dzie nye fi ma, enuwo dziŋɔ, eda vɔ̃wo nɔ fi ma vɔa, Mawu kpɔ wo ta. Mawu tsɔ nu yi wohiã woa tsɔ na wo. Egɔme nye be le nyateƒe mea, enudzikpɔlawo míenye. Enu yi ke le asiwòa ɖe, ɖe nèle eɣee, woɣee na wò koe, èlée ɖe asi koe. Ɖeke menye tɔwò le eme o. Agbewòa menye tɔwò o, exɔ yi me nèmlɔna menye tɔwò o, awu yi nèdona menye tɔwò o, enu yi le kotoku me na wòa menye wò ŋutɔ tɔwòe o. Ekema nudzikpɔlawo míenye. Mose ɖo ŋku edzi be Mawu kpɔ dukɔa ta le gbedadaƒo. Ene nuɖuɖu. Ehe to nɛ ɣeaɖeɣiwoa, ɣeaɖeɣia ehea to na ame. Kema ŋutsu kple nyɔnu siwo míenye Mawu ƒe vi yiwo míezu to Yohanes dzia, míawo hã míabu ƒe akpe eve kple blaeve vɔ atɔ̃lia abe gbedadaƒo ƒe mɔ ene. Gbedadaƒo ƒe mɔ si Mawu zɔ kple mí tso ŋkeke gbãtɔ dzi, ɣleti gbãtɔ dzi va se ɖe ɣleti wuievelia ƒe ŋkeke blaeve vɔ enyilia yi ke nye egbe. Emɔ yi ke Mawu zɔ kple wò. Ɖo ŋku mɔa dzi. Ɖo ŋku ame yiwo ke e mia kpli mizɔ mɔa, mia kple wo mizɔ mɔa, nàɖo ŋku edzi. Le yi Mawu kpɔ ta, le yi Mawu da gbe le ŋutiwò. Le yi Mawu ƒe akɔ la, le yi ke Mawu na wò gbe sia gbe ƒe yi kple gbɔgbɔa, e, nàse gɔme be edze be yeada akpe nɛ. Kema akpedada ezu dɔdasi gbɔgbɔmetɔ kple ŋutilãmetɔ eyi ke Mawu bia tso mía si. E, Nenye be míese eme nenema, kema nu yi míaƒe dzi gblɔ na mía eye míana nu yi gɔme míese le mɔzɔzɔ bliboa mea eye míatsɔ do ɖe eƒe ŋkume. Kema nenye be nua míatsɔ do ɖe Mawu ƒe ŋkumea, gɔmesese deto bubue nye be ne míese eme ye míetsɔ míaƒe akpedada gbɔna Mawu gbɔa, edzi la nɔ mía dzɔm elabe akpedada ya aʋu yayra bubu ƒe ʋɔtruwo nana mí, ana mí. Enunana mevɔna nu na ame o, vɔa egaʋuna ʋɔtru na ame be míagati ɖe edzi. Lɔlɔ̃tɔwo, Eye ana be Mawu agadi wò kpɔ ne èse eme, ne èɖe asi le ɖokuiwò ŋuti, ne Aƒetɔ ʋu ʋɔtru bubuwo na wò vɔ la, agadi wò kpɔ. Ɣeyiɣi ke Yesu, Mawu ƒe nɔnɔme la, va di amegbetɔwo kpɔ le blema ɣeyiɣiwo me, eye Dziƒodɔlawo ɖee fia alẽnyilawo le gbedadaƒo ye wodzi dziƒonutomeha, dziƒoʋadaha, hymne des cieux, abe ale yi ke ne Senegal ƒe dukplɔla va Togoa, wodzina adaha nɛa, nenema wodzi adaha na Yesue ma be ŋutikɔkɔe woana Mawu le dziƒo boo eye ŋutifafa ava anyigba dzi, amegbetɔwo ŋu woakpɔ ŋudzedze nyuie le. Ke ma Adaha kple dukɔmevi ƒe ha. Mawu adi wò hã gbɔ to Yesu Kristo dzi. Gake míase eme hã be nunana yi ke mevɔna na ame o, yi ke do go tso amenuveve me, meɖe míele yayra ƒlem o. Míana nu abe míele yayra ƒlem ene be o Mawu mena nua kema eɖo la yra ŋuɖoɖo ao. Eɖo la nye míaƒe akpedadzesi yi ke akplɔ mí be míati ɖe edzi, míati ɖe edzi le Mawu ƒe ŋkume. Lɔlɔ̃tɔwo, Mose atɔ̃lia ta enyilia ƒe kpukpui ewolia va se ɖe wui enyilia le ŋku ɖom edzi na mí be míɖo la da akpe na Mawu le ƒe yi va yi mea ta. Eye míatsɔ míaƒe akpedadzesiwo kple míaƒe akpedadziwo ava Mawu ƒe ŋkume be wòaʋu agbo bubuwo na mí eye wòakpe ɖe mía ŋuti be míasi ɖe edzi. Ke va le nyateƒe mea, Akpedada, ƒemekpedada, ƒenuwukpedada, xɔse la tɔ na be nàte ŋu awɔe. Eye xɔse ya yi ke adɔ na be nàte ŋu awɔea, ana nàse eme be dzidzɔ kple vevesese yiwo me yi toa, ɖeko Mawu di be taɖodzinu yi ta yewɔe ɖoa, wòava eme tae Mawu ɖe mɔ be emawo katã dzɔ ɖe dziwò. Mava nɔ biam se be, Nu ka tae ɣeyiɣi ɖewo mese veve? Nu ka tae ɣeyiɣi ɖewo mekpɔ dzidzɔ ao? Mawue ɖoe nenema be nenɔ nenema, be nàte ŋu aɖo ta ɖe taɖodzinu yi ta wògblẽ wò ɖe agbea gbɔ be wòate ŋu ava eme. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Edze be míase eme be Mawua nuteƒewɔla wònye. Ne míawo míeganye nuteƒewɔlawo nɛ o hã, ne míganye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwoa, ele mía yɔm be mía adze si axɔ yeƒe ɖaseɖiɖi ne míazɔ le kekeli me. Ke nua kekeliviwo nye ame yiwo ke Mawu ƒe dzesi le wo ŋuti elabe woƒe dzia etrɔ ɖe Mawua ŋuti ye wole akpedadzesi ɖem fia to woƒe agbe sia gbegbenɔnɔ me. Wole nu nam be Mawu kplɔ yewo to dzidzɔ kple vevesese me ɖo ta ɖe ʋudzeƒe nyui la. Mawu neɖi na mí wòakpe ɖe mía ŋuti be míanye akpedalawo tso dzi vavã me be yeƒe yayra, yeƒe amenuveve wòagasɔ gbɔ ɖe edzi na mí ne míage ɖe ƒe 2028 me kple dzidzɔ kple aseyetsotso. Neva eme na mí nenema to gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋusẽ me. Amen. Míabia tso groupe musical si be ne wòakplɔ mí le nunana me. Nunana ɖee kwasiɖanuwo le aɖakaviawo me eye kpekpeɖeŋunana na ame dahewo le kusivia me. Groupe musical. Mise enya yi Yehowa Mawu ŋutɔ di be yeatsɔ na mi la ɖa. Ele Yesaya ta blaene-vɔ-etɔ̃lia ƒe kpukpui wuienyilia kple wuiasiekelia me be, Migaɖo ŋku blemanuwo dzi azɔ o, eye Migatsɔ nu siwo dzɔ va yi la de miaƒe susuwo me o. Kpɔ ɖa, mele nu yeye wɔm le miaƒe agbe me. Ele nu kom na wo. Ɖe miele dzesi dem oa? Mana emɔ nato gbedadaƒo na mi. Ne be asidɔwɔla nyɔ, ame ate anyi be amen. Ne be nàdzi vi, adzi vi ame atɔ̃, ebe amen. Ekpɔ nye yayra hã. Yehowa Mawu bena ɖe, ne yi ŋutɔ yi le me oa, ne èto fi yi ke nye gbedadaƒo, désert, yi ke ame ɖeke me mɔkpɔkpɔ ku na ame o xexea, yaya ka be nàto fi ma aɖo dedie ne. Eye nye ŋusẽ yi ke le Mawu si, di be yeatsɔ na wò. Ne enye be ètrɔ tso dzi me eye èlɔ̃ ɖe edzia, wobe etɔ la nɔ le ke gbegbe ŋutɔ hã na wò Yehowa Mawu tɔ. Ke va nenye be Mielɔ̃ ɖe nu siawo dzia? Mawu ŋutɔ nayra mi geɖe le Via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mide mo to ne míado gbe ɖa. Yehowa Mawu Ŋusẽkatãtɔ, viwòwoe nye esi. Wò ŋutɔ nètia ɣleti wuievelia na wo be woadzɔ ɖe ɣletia me le ŋkeke aɖe dzi. Wole akpe tso dzime ke dam na wò. Azɔ wò nya na woe nye be womagaɖo ŋku nu yiwo dzɔ ɖe wo dzi le ƒe blibo la ya me, nu yiwo me woto womagaɖo ŋku edzi o, elabe yele nu yeye wɔm le woƒe agbe me. Mawu gã, wò ɣeyiɣi dzi le woƒe agbe me woawɔ ɖeka kpli wò be woa ŋutɔ woazu nuwɔwɔ yeye eye woato emɔ yi ke nàta na wo. Emɔ nanɔ gbegbe, etsi nanɔ le fi yi ke agbetɔ mesusu be etsi lanɔ le o, ne woazu yayra me. Nàde tsi woƒe luʋɔwo abe ale yi nèdena tsi abɔ me ene, ne woazu wò Mawu gbagbe ƒe subɔlawo. Aƒetɔ, yayra ya nakɔ ɖe wo ŋutɔwo kple woƒe ƒometɔwo katã dzi, ne míatsɔ bubu kple ŋutikɔkɔe ana wò ɖaa. Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ mee míebia nu siawo katã le. Amen. Mixɔ Mawu ƒe yayra. Mawu ame si ke fɔ Aƒetɔ Yesu ale woƒe kplɔla gã tsɔ ŋku kpɔ dome to mama mavɔ ƒe ʋu la me la, netsɔ nu nyuiwo katã na mi faa ale be miate ŋu eƒe lɔlɔ̃nu neto Via Yesu Kristo me. Wòawɔ nu si ke dim na mi miawɔe, eya ta nanye ŋutikɔkɔe tso fifia yi ɖase ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Woƒo ɖeka mikplɔ wo ne woayi wo nɔƒe le minti ɖeka eve me. Aƒetɔ, nye Mawu, viwòwo nye esi le ŋkuwò me kple woƒe nunanawo. Woɖe wo tso wò yayra gã si nèkɔ gba go ɖe wo dzi le kɔsiɖa la me la ta. Eye wotsɔe va be yewo hã yewoaƒe asi nenɔ gbedoxɔdɔ me eye yewoakpe ɖe ame dahewo ŋuti. Eɖewo va be yewoada akpe na wò be nèna yewodzɔ le ɣleti dzome sia me. Aƒetɔ, ƒo akpe ɖe esiawo katã ta. Yra ɖe wo dzi bena woazu ŋudɔwɔnu na wò le wò gbedoxɔ sia me. To Kristo dzi míedo gbe ɖa. Amen. Mía ayi mía ɖokuiwo me gaƒoƒo ʋɛ aɖe. Emegbe míayi edzi kple Aƒetɔa ƒe nuɖuɖu kɔkɔe la. Míaƒe dzi nanɔ anyi le Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Ha alafa ɖeka bla asieke vɔ adrelia eƒe kpukpui gbãtɔ míadzi le tsitre nu. Mele kafuwòm, Mawu ƒe Gbɔgbɔ. Kafukafu na wò Mawu xexeame wɔla, wò si na abolo sia si nye anyigba ƒe kutsetse kple amegbetɔ ƒe dɔwɔwɔ me tsonu mí. Míetsɔe le ŋkuwòme ɖom, na be wòatrɔ zu agbe bolo na mí. Kafukafu na wò Mawu xexea me wɔla, wòe na wain sia si tso waintsetse kple amegbetɔ ƒe dɔwɔwɔ me la mí. Míetsɔe le ŋkuwòme ɖom, na be wòatrɔ zu agbe nunono na mí. Abe ale si wotsɔa waintsetse geɖe wɔa wain ɖeka, eye wotsɔa bliku geɖe ƒoa abolo ɖekae ene la, nenema ke wotsɔa mí ame geɖe siawo wɔa ɖekae le xɔse me le Kristo ƒe ŋutilã me. Eya ta ele na mí be míawɔ ɖeka le nɔvilɔlɔ̃ me le Kristo mía Xɔla ŋuti, eye míaɖe lɔlɔ̃ sia afia mía nɔewo le nuƒoƒo kple nuwɔwɔ gɔ̃ hã me. Aƒetɔ, le wò ŋugbedodo la nu la, wò hame la ƒu tso anyigba ƒe mlɔenuwo kaba ɖe wò fiaɖuƒe la me. Aƒetɔ la nenɔ anyi kpli mi. Miɖo miaƒe dziwo ɖe Aƒetɔ la gbɔ. Mina míada akpe na Aƒetɔ mía Mawu la. Enyo eye wòdze vavã. Eye wòxɔna na ame bena, woatsɔ akpedada na wò Mawu Ŋusẽkatãtɔ gbeawo tsyɔ gbe le afi sia afi to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Elabena nèwɔ dziƒo kple woƒe aʋakɔwo, anyigba kple eƒe atsyɔ̃wo, èna agbe kple nyenye mí, eye Nèkpɔ mía ta le wò nunya gã la me. Èɖe wò lɔlɔ̃ blibo nyenye ɖe go esime nèɖo wò nya mavɔ si zu wò nɔnɔme kpɔ kple ŋkua ɖe xexea me to viwò si gbɔ mèlɔ̃a nu le na o, ame si bɔbɔ eɖokui va mía gbɔ ke be yeahe mí ayi gbɔwò le dzi la dzi. Le nunana xɔasi si nye Ɖela sesẽ sia domenɔla si yɔ fũ kple lɔlɔ̃, ame si lé avu le mía kple wò dome. Agbebolo si nèna be wòanye nuɖuɖu na xexea me ta, míele kafuwòm eye míele dowòm ɖe dzi. Oo Aƒetɔ Mawu, eya ta mía kple dziƒo kple ŋusẽwo kple hame la le xexea me godoo míele subɔwòm le ta dem agu na wò le wò gãnyenye mavɔ la ŋgɔ, le ha dzim le wò ŋutikɔkɔe gã la ŋuti be. Nuwɔwɔwo katã nasi godoe le Mawu ŋkume. Aƒetɔ Yesu, le zã si me wofia eyomemɔ tsɔ abolo ɖe asi, eye esi wòda akpe ɖe edzi la, eŋe eme gblɔ bena, Mixɔe ɖu. Esia nye nye ŋutilã si wotsɔ de asi le mia ta. Miwɔ esia ne miatsɔ aɖo ŋku dzinyee. Nenema ke wòtsɔ kplu le nuɖuɖu la megbe hegblɔ bena, Mixɔe no. Esiae nye nubabla yeye la ƒe kplu le nye ʋu me. Miwɔ esia zi ale si mianoe la ne miatsɔe aɖo ŋku dzinyee. Gãe nye mawusosroɖa ƒe nya ɣaɣla la. Esia ta Aƒetɔ, míele wò míaƒe dɔ la dom ɖe edzi. Míewɔ ŋkuɖoƒe dziƒo ƒe dzi. Lɔlɔ̃ le mía dome. Yohanes ƒe mawutsidede ta nɛ. Eƒe kplɔ̃ŋutinɔnɔ kple apostolowo zi mlɔetɔ. Eƒe kɔnu kple eƒe fia ƒe mɔ dzi. Míele teƒea ƒe nuteƒetiti kple dziƒoyiyi le ŋutikɔkɔe me, afi si wòle eƒe mɔ katã nye nyui eye wòƒo nu ɖa ɖe amewo katã. Míele mɔ kpɔm na eƒe tɔtrɔ va ŋutikɔkɔe me. Ele ŋkuɖoɖo dziwò ƒe vɔsasa dzi. Nàbe amewo katã nakpɔ eƒe dɔdɔleamegbegbeawo. Aƒetɔ Yesu, Aƒetɔ, kpɔ dzidzɔ nuɖuɖu si wò ŋutɔ nèna wò la na mí. Míele ekpɔm abe viwò ƒe vɔsasa si gbugbɔ mí ɖo te le wò nubabla me la ene. Ne wò ŋutilã kple ʋu li vɔ la, na gbɔgbɔ la nayɔ mí taŋ bena míanyi ŋutilã ɖeka kple gbɔgbɔ ɖeka le Kristo me. Vɔsa gbagbe hena wò kafukafu kple dodoɖedzi. ɖo na dukɔ katã le ŋkuwòme la gbɔ. Mí kple fofo gãwo, nyagblɔɖilawo, apostolowo, xɔsetakulawo kple ame kɔkɔe siwo katã nɔ agbe le wò hadede me, míewɔ ɖeka kpli wo le kafuwòm hele mɔ kpɔm na wò Fiaɖuƒe la me nyoname, afi si míawo kple dzɔdzɔme blibo la katã si vo tso nu vɔ̃ kple ku si me, míate ŋu ado wò ɖe dzi to Kristo mía Aƒetɔ la dzi. Mawu Fofo Ŋusẽkatãtɔ, tɔwòe nye bubu, ŋutikɔkɔe kple dodoɖedzi hã la se tegbee, tegbee. Mí ame siwo kpɔ gome le gbɔgbɔ ɖeka ma, Kristo ƒe ŋutilã ɖeka ma me to Mawu dzidetahɔ̃ la me, míekpɔ dzideƒo le Mawu viwo ƒe gbedodoɖa sia gblɔm dziɖoɖameŋutɔe bena, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ nefia, wò fiaɖuƒe nava, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, abe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu sia si míeɖuna la mí, eye wò ŋkɔ si ale si míewɔna míetsɔ le ame siwo katã le mía ŋuti la, eye nàɖe mí le vɔ̃ me, eye ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me, elabena tɔwòe nye fiaɖuƒe kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe le mavɔmavɔ me. Amen. Aƒetɔ Yesu Kristo, wòe gblɔ na wò apostolowo bena, Ŋutifafa gblẽm mele ɖi na mi, nye ŋutifafa tsɔm mele na mi. Mègakpɔ miaƒe nu vɔ̃wo dzi ɖa o, boŋ wò hame ƒe xɔse dzi, bena wò lɔlɔ̃nu nava eme. Na ŋutifafa siae tegbetegbee, eye kplɔe ɖo ta wò fiaɖuƒe ƒe ɖekanyenye deblibo la gbɔ tso dzidzime yi dzidzime. Amen. Mawu ƒe ŋutifafa nanɔ anyi kpli mi ɖaa. Mina míawɔ avuléle kple ŋutifafa ƒe dzesi le mía nɔewo dome. Woana asi ame nɔewo kple nya siawo be, Kristo ƒe ŋutifafa nanɔ anyi kpli wò. Abolo si ŋem míele la nye míaƒe gomekpɔkpɔ le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã si wòtsɔ de asi le mía ta la me. Yayra kplu si ta míele akpe dam le la nye míaƒe gomekpɔkpɔ le mía Aƒetɔ Yesu ƒe ʋu, esi nye nubabla yeye la ƒe ʋu, si wokɔ ɖe anyi le mía nu vɔ̃wo ƒe keke ŋuti la me. Kristo Mawu ƒe Alẽvi. Kpɔ ɖa, mele tsitre le ʋɔa nu le eƒom. Ne ame aɖe se nye gbe, eye wòʋui nam la, mage ɖe eme le egbɔ, maɖu nu kplii, eye eya hã laɖu nu kplim. Aƒetɔ Yesu be, Mite va, elabena nuwo katã sɔ gbe vɔ. Azɔ la, ame aɖeke mate ŋu abu fɔ ame siwo le hadede me kple Kristo Yesu la o. Elabe Gbɔgbɔ ƒe se si naa agbe ame si le hadede me kple Kristo Yesu la ɖem tso nu vɔ̃ kple ku ƒe se la si me. Nu si se la mete ŋu wɔ o Elabena ŋutilã la xɔ ŋusẽ le esi la, eyae Mawu wɔ azɔ. Eɖɔ Via ɖa le amegbetɔ ƒe ŋutilã si wɔa nuvɔ̃ la me. Ɖe nu vɔ̃ ta, eye wòva bu fɔ nu vɔ̃ heɖee ɖa. Mawu wɔ esia ale be mí Ame siwo zɔna le gbɔgbɔ nu ke menye le ŋutilã nu o la, míade blibo le nu dzɔdzɔe wɔwɔ si se la di tso mía si be míawɔ la me. Elabe Ame siwo nɔa agbe abe ale si woƒe ŋutilã dii ene la, nu siwo ŋutilã hiã la ŋu ko wobuna. Ke ame siwo nɔa agbe abe ale si Gbɔgbɔ la dii ene la, nu siwo Gbɔgbɔ la hiã la ŋu ko wobuna. Ame siwo bua nu siwo eƒe ŋutilã di la ɖeɖe ko ŋu la, aku. Ke ame si bua nu siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ la di la ɖeɖe ko ŋu la, eyae anɔ agbe ahakpɔ ŋutifafa. Ale ame si bua nu siwo ŋutilã di la ɖeɖe ko ŋu la, zua Mawu ƒe futɔ, eye mewɔa Mawu ƒe se dzi o. Le nyateƒe me la, mate ŋui hã o vavã. Ame siwo nɔa agbe abe ale si woƒe ŋutilã dii ene la ƒe nuwɔna mate ŋu adze Mawu ŋu o. Ke ne Mawu ƒe gbɔgbɔ la xɔ anyi nɔ ɖe mia me keŋ la, miegale agbe ɖe nu si ŋutilã di la nu o, ke boŋ nu si gbɔgbɔ la di la nue miele agbe le. Ame si me Kristo ƒe gbɔgbɔ mele o la, menye Kristo tɔ o. Ke ne Kristo le mia me la, ekema togbɔ be miaƒe ŋutilã aku le nu vɔ̃ ta hã la, miaƒe gbɔgbɔ ya anɔ agbe. Esi wobu mi be miele dzɔdzɔe xoxo ta. Ne ame si fɔ Yesu ɖe tsitre tso ame kukuwo dome la ƒe gbɔgbɔ le mia me la, ekema eya ame si fɔ Kristo ɖe tsitre la agbɔ agbe miawo hã miaƒe ŋutilã si le kuku ge la to eƒe gbɔgbɔ si le mia me la dzi. Ale nɔviwo, edɔ aɖe tsi mía ŋu si wòdze be míawɔ godoo, ke menye dɔ si ŋutilã di la wònye ne míanɔ agbe le nu si ŋutilã di la nu o. Ne míenɔ agbe ɖe nu siwo ŋutilã di nu la, míaku. Ke ne míetsɔ gbɔgbɔ la wu dɔwɔna siwo ŋutilã wɔna la, míanɔ agbe. Ame siwo katã Mawu ƒe gbɔgbɔ la kplɔna la, Mawu viwo wonye. Menye gbɔgbɔ si nɔa kluviwo me la wotsɔ na mi bene mianɔ vɔvɔ̃m o, ke boŋ gbɔgbɔ si nɔa viwo mee miexɔ. Esia ta ne miedo ɣli be, Ao, Tɔ́nye lɔlɔ̃tɔ la, Mawu ƒe gbɔgbɔ la ŋutɔe wɔ ɖeka kple míaƒe gbɔgbɔ heɖia ɖase na mí be Mawu viwo míenye. Ke menye be Mawu viwo míenye la, ekema Mawu ƒe domenyilawo hã míenye. Eye míanyi dome kple Kristo. Ale si míekpe fui abe Kristo ene la, nenema kee wòado míawo hã ɖe dzi abe eya ene. Le nye nukpɔkpɔ nu la, ne wotsɔ fu siwo kpem míele fifia la, sɔ ɖe ŋutikɔkɔe si ɖe ge woala afia mí ŋu la, fukpekpeawo meɖi naneke kura o. Mawu ŋusẽkatãtɔ la nakpɔ mia nublanui, eye le mia nu vɔ̃wo tsɔtsɔ ke megbe la, wòakplɔ mi ayi ɖe agbe mavɔ la me. Amen. Le tsitrenu. Mí katã míada akpe na Mawu kple nya siawo be, Míele akpe dam na wò, Mawu si ƒe dɔmenyonyo da akɔ ɖe mía dzi le anyigba kple atsiaƒu ƒe nyonyo ta, le towo, aɖiwo kple tɔsisiwo me kesinɔnuwo ta, le xeviwo ƒe hadzidzi kple seƒoƒo ƒe anidzedze ta, eye le ƒowòm ɖe dzi le nunana xɔasi siawo ta, eye míele kuku ɖem na wò be nàkplɔ mía nu kple míalé be na wo bena míaƒe dzidzimeviwo na míanɔ tsitsim ɖe edzi le nuwɔwɔ ŋuti dzidzɔkpɔkpɔ me, eye woawɔ Fiaɖuƒe la ŋu akɔkɔ. Wòwɔ na mí be ɖeka mí katã míana ame kɔkɔewo ƒe domenyinyi kple mía nɔewo ƒe nyinyi to mía Aƒetɔ Yesu Kristo si me agbe, eye wòle dzi ɖum le ɖekawɔwɔ me kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe, Mawu ɖeka hɔ̃ la, tso dzidzime yi dzidzime la dzi. Amen. Nyee nye agbebolo si tso dziƒo va. Ame si aɖu abolo sia ƒe ɖe la, anɔ agbe tegbetegbe. Azɔ abe ale si miexɔ Kristo Yesu Aƒetɔ la ene la, nenema ke mizɔ le eyama me, eye mianye ame siwo do ke, eye wotu wo ɖe eyama me, eye woli ke wo ɖe xɔse me, eye migaƒo ɖaa si le akpedada me. Miheyi le ŋutifafa me, eye misubɔ Aƒetɔ la. Xɔ Kristo ƒe ɖaseɖiɖi, eye zɔ le eƒe kekeli me. Mixɔ Mawu ƒe yayra. Yehowa ayra mi eye wòakpɔ mia dzi. Yehowa akɔ ŋkume ɖe mi eye wòave mia nu. Yehowa atrɔ mo ɖe mia gbɔ eye wòana ŋutifafa mi. Amen. Ha alafa ɖeka blaenyi vɔ ɖekɛlia ƒe kpukpui etɔ̃awo. Ha alafa ɖeka blaenyi vɔ ɖekɛlia Yesu ɖua fia dɔlawo la, midze klo ɖe eŋgɔ. Amenuvela Mawu dɔmenyotɔ, nègblɔ na mí be míaxɔ yeƒe ɖaseɖiɖi la, ale be yeate kɔ mía ŋuti ne míazɔ kekeli me. Kekelia me zɔzɔ awɔe be míadze si wò Mawu be nèkplɔ mí tso gbedadaƒo va se ɖe teƒe yi ke míele egbea. Ame ɖeke magaɖoe na mí o, vɔa míasee le mía ɖokui me be Mawu ewɔ nu dzɔtsuwo na mí. Ɖe mɔ na mí be míato ŋkekea kɔsiɖa kple ɣeyiɣiawo me kple ɖaseɖiɖi ya kpakple Kristo ƒe ŋusẽ ya be míanɔ wò kpɔtɔtɔ me. Mègana be míanye ame yiwo ke Ne míƒo avea ɖe, mía míaxɔ dzogbe o. Ave metiawo nesu mía tse mía si. Domenyinua nesu mía si. Aƒetɔ ne míate ŋu ayi ŋgɔ. Ne wokpɔ mía, woakpɔ mí be ɖe míetsi ɖe edzi le gbɔgbɔ kple ŋutilã me nyateƒe. Da gbe le mía ŋuti eye nàɖe awu xoxo le mía ŋuti be míanɔ awu yeyewo me ado ɖe ŋkuwò me. To mía Ɖela kple míaƒe avuléla Yesu Kristo ƒe ŋkɔ mee míebia wò esiawo katã le. Amen. Amen. Akpe mo. Akpe na mi hã loo. Xɔ Kristo ƒe ɖaseɖiɖi, eye zɔ le eƒe kekeli la me. Nɔvi takpela veviwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Alea míeva ɖo egbe kɔsiɖa ƒe nuwuwu. Míeda akpe na mi elabe mienɔ anyi kple mí kaka míeɖo nuwuwu la. Aƒetɔ la ŋutɔ neyra mi eye wòakpɔ mia ta. Míagado go nyisɔ kɔsiɖa si.